Di sini kita akan mewawancarai Pak Iman yang akan menceritakan mengapa Lubuak Landua menjadi kepercayaan religi suku Minangkabau di Pasaman. Tajadilah namonyo kalarangan di Lubuak Landua. Hanyo badasar sia namonyo urang pemuda lah urang dari Pariaman marantau lah ka Lubuak Landua. Maso itu basabuah lah di tapi batang aia Lubuak namonyo. Dibueklah dengan rumah kasiak, model sarupo roda. Dikembangnyolah dengan maso itu ugamo, maaja-aja paja mangaji, maaja-aja paja solat atau sumbayang. Jadi dek inyo batapian di katapian batang aia, nampaklah lauak. Nan jadi, itulah nan di kumendan cak namonyo tu, agak cacak lah untuak. Alah namonyo urang kampuang atau nai kato, lauak iko ka mudiak, iko ka ilia, iko bateh. Untuak ka kumendan lah dek. Ndak buliah doh diambiak lah madiran kapan pun. Nah, sacaro manuruik pangatahuan inyo dilarang lah dikabuan. Baraso nan iko pun ndak buliah doh diambiak. Kalau ilia mudiak sila ambiaklah, lapehlah sakali satahun, buka. Jadi itulah dipatuhilah dek urang kampuang sila. Nah, madiran dek inyo tu kuaik ka ugamo, apo nan di apo balaku lah cak namonyo. Apo nan tamintak di dalam pikiran inyo. Jadi sampailah namonyo sakarang kini masih balaku. Jadi kok lai namonyo urang tumbuah lah sakali satahun, atau balimau. Kikil lah tampaik urang bademo sabagai tradisi Lubuak Landua dah. Kalau tumbuah matahari ka balimau, pai kikil lah basamo. Balimau lah di situ. Nah, sudah itu, beko sudah awak balimau, kikil pulo baliak basamo sumbayang tarawih lah namonyo. Nah, sudah itulah saluruah di Lubuak Landua tampaik tarawih. Jadi, madiran ko, mujizat ka baa namo tibo kini tu. Kok lai urang manazar beko mu, tabuak banyak balaku pulo. Jadi, kok baiak urang di kampuang, baiak urang di lua, banyaklah nan manazar gitu. Itulah. Jadi, kalau wakatu baguih patah urang, diambiak dek urang lai nan mancubo, lah banyaklah batigo urang. Mancubo nan partamo lai ikan panjang namonyo. Itu cacak se lah dek buya. Namo kalau mandi ikan labuak tu kalua tu dari lubang. Ikan panjang itu? Iyo, ikan panjang. Kadang dia gosok-gosok anu nah. Namo pai leleh labuak tu baliak. Lah diambiak lah dek urang ikan panjang. Dah lamo sudah urang maambiak ikan panjang tu, dapek sakik deh. Langsuang mati. Lah sabanyak batigo urang tu nan sapanjang nan tahu awak dah. Nan kaduo urang anak ado gue. Masih apo lah iyo, Pak, yo? Anak ado nan dek buya nun. Manyasah lah di sinan. Jadi dek labuak banyak kadang malompek ka Malompek ka kain. Ka kain inyo, iyo. Inyo manyasah. Langsuang dibungkuih tu lai bawa pulang. Dulu bagalamo dah turun, bagari dah turun, sakik dah gampang. Nah, gampang mati. Sudah itu anaknyo bauleh anak adiak. Itu tu lah bacak-caknyo, muko paja. Bakantok lah buat bakamik lah, isang ka tangan iko. Ah, tangan lah. Angka itu pun, tali dia apo yo? Dia anak.